Izmawen imecṭuḥen ttuɣalen d izmawen imeqqranen. Ddnub deg-neɣ ibeddu s lḥaǧa tamecṭuḥt, cwiya bcwiya, ma nettaǧǧa-s i ddnub-nni ad imɣur, ad yuɣal d lmuṣiba tameqqrant ad aɣ-iɣelben. Ṛebbi deg wawal-is iqqar-aɣ-d: "Ur tneqqeḍ ara." Acḥal yid-neɣ ara yinin: "Nekkini ɛni ad uɣaleɣ d aqettal? Lmuhal!" Acfut, ma nettaǧǧa-s i lɣucc neɣ d tismin ad ceɛlent deg wulawen-nneɣ, zemren ad aɣ-ɣelben deg lweqt ɣef ur nebni wara. Ṛebbi yenna-d: "Win i ikerhen gma-s d aqettal." Tessnem ula yiwen uqettal ur yesɛi tudert n dayem izedɣen deg-s. Ḥassiset i wayen i yeḍran zik i warraw n Sidna Adem. Llan sin deg-sen. Imawlan-nsen sḥefḍen-ten ad ɛebden Ṛebbi, dɣa yiwen wass amezwaru deg-sen, ilan d afellaḥ ittusemman Qayen, ifka-yas i Ṛebbi lxir deg ifassen-is, yeɛni lfakya n lqaɛa i ikerrez. Gma-s Ḥabil ifka-yas i Ṛebbi izimer, imi d ameksa i yella. Lameɛna d Ṛebbi i yessutren idammen n lmal d lefdi ɣef ddnub-nsen. Daymi Ṛebbi iqbel tikci n Ḥabil, lameɛna tin n Qayen gma-s ur t-iqbel ara, alaxaṭer yusa-d s zzux zdat Ṛebbi s wayen i yexdem netta s ifassen-is. Dɣa deg wul n Qayen ceɛlent tismin, beṣṣeḥ ijmeɛ tismin-nni deg wul-is, ur d-inṭeq ara. Akken i iḥebbir ɣef wayen i yeḍran, tismin-nni uɣalen deg-s d times, armi ikerḥ gma-s. Dɣa mi t-yufa yiwen wass weḥd-s deg lexla, yenɣa-t. Imḍel-it i wakken ḥedd ur t-ittwali, ḥedd ur ittwali acu i ixeddem. Lameɛna Ṛebbi iwala, isteqsa-t: "Anida yella Ḥabil gma-k?" Qayen iǧaweb-as i Ṛebbi: "Ur ḥṣiɣ ara, ɛni nekk d aɛessas n gma?" Lmuṣiba-agi tebda s zzux, dɣa tuɣal d tismin d lekraḥ, timenɣiwt. Dɣa Qayen yerna lekdeb, amzun ur yessin ara Ṛebbi ayen yeḍran. Izmawen imecṭuḥen ttuɣalen d imeqqranen, dɣa neqqen. Ddnubat imecṭuḥen ttuɣalen d imeqqranen, zemren ad aɣ-ɣelben i wakken ulac anekcum i lǧennet fell-aɣ. Ṛebbi yenna-d: "Ur tneqqeḍ ara, win ikerḥen gma-s d aqettal, amzun yenɣa-t." Am akken aseggat deg tamacahut ijreḥ i wakken ad isellek mmi-s deg uqemmuc izem, akka akken i Sidna Ɛisa yemmut, ittujreḥ i wakken ad aɣ-isellek deg ufus n yizem ameqqran, Cciṭan. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad issenger ccɣel n Cciṭan ilan d lmir n ṭṭlam. Ur ttaǧǧat ara i ddnubat imecṭuḥen ad reqqen deg wulawen-nwen, lameɛna ssutret-as i Sidna Ɛisa ilan d tafat, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen, ad ken-iṣfu seg ddnubat-nni imecṭuḥen, uqbel ara ken-ɣelben merra, ad ken-awin ɣer lmut n dayem.